Io interverrò di tanto in tanto con una filastrocca da Urmalo di Pomopero. Comincio. Ongia, stroppa, maccia, svesa, brosa, rega. Peccia, cioppa, siesa, buccia, piona, grena, sciona, sapa, sciappa, seccia, tesa, teccia, giossa, fassa, bossa, fioia, sciora, pansa, spussa, ciocca, gnocca, scanta, scussa, pesa, siera, sata, bissa, fista, susta, falsa, spissa, sbima, liscia, zarabusa, broca, sciaffa, viscia, brisa, musa, nosa, stella, sita, scioppa, sleppa, senja, teca. Tega, strasa, schinca, renga. Chaco e a cicara, sbato e a peto e a sveso e a cane va a cotto e a piegora, pupo e a cogo ma piti ma cioccio e a mando e a monega, piato e a fritto e a pego e a cerega, caccia, rasgambara, bucola, ambiscola, lente nasmonica, ostrega, manega, corno e a selega, frego e a scopola, sesola, siocola, prose, barade, gagnagna, rasqua, quara. Chaco, sbio, coa, rua, bau, deo, pria, pua, ua. Vai, ua. Sbio, mua, crea, scroa, pie, broa, stua, bau, iua. Io, brau, bua, scroa, stria, fia. Spuso, zaio, moro, biso, scarmo, onto, sotto, griso, sgionfo, ciaro, sanco, cisbo, sguelto, sito, fiappo, birbo, storno, lofo, gupio, sempio, stenco, fatto, garbo, trendo, sconto, marso, ranso, messo, slosso, fisso, sioro, certo, sbiavo, sbionso, sbiego, spuso, suto, buio, surto, cuco, ciucco, dritto, brombo, coto, morbio, ruspio, falbo, limpio, cuaccio, cuaccio.